Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Atong tapasada maroha dohut pikirata. Masuk mahita tu ibadata. Tapuji matuhata marhite de nomor sapusada. Mamuka sana sada satu ayat tulu. Hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Parangehon hamuma natama di Tuhani, marguru tu sadok lomoni rohana, mar parbuehon parbue mar hite-hite saluhut ulaon na denggan, oloi hamuma Jahoba mar hite-hite lasni roha, robe mahamutu jolona marhite-hite olopolop haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Saito gihon mahami tu anakmu, asa ibana na punahami, lehon madihami haporsyaon na sitong, asa holan hosabing haposan nami, unang loa surya marhaposan tuaka na dihasianganon, ay holan hodo haposan dohot haporusan, saya si maroham, patuduhon tuhami dalan tuhatuaon, asa jupang hami asini roham na godangi, Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Si panami
patik ni debata di minggutta sadarion, imana dibuat sian patik parjolo sahatu patik paupaton tangihon hamuma. Ahudo Jahoba debatam ninna debatatta, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang ahana di banua gijang, dohotna di banua tongaon, rodi na di bagasan aek, rodi di bagasan tano, yang gotunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang gosoture dalanna, ay honahumna dosogut, akkana marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaonomari maula hamuna sasiulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan di Jahoba debatam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak penamangebati hutam. Ay di naonomari do ditoppa debata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradiat do ibana di ari papituhoni, di baini do baena di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai, ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tuadopan ni debata, laho mangulahon naho bartu pati nai rap mahita maddok. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobar tupatik mi. Amen. Di bagasan uduk dohot serep ni roha, taparhatopot masude dosata, tapangido maasi ni roha ni debata, asasi disesa dosatai martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugu na suhatu dosan, para si roha na sumurung, aman ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami halak pardusa na dangolon, roh tujolo ni habang sahabadiaon mi, manopoti jala menganggukon dosa nami, masayjot-jot huar sahi hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pabahenan nami naroai, dang huhaholongi hami hosian nasa roha nami, dohot nasa ati-ate nami, dohot nasa toddi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang dosod diri nami hubahen hami, dibaheni tamado rimasanmu, jala humonmu hami tu hamatean saliling-liling nai, halai nama porus mahami noain tuasin roham na gudangi, mangido sian nasa roha nami hasesani dosa nami saluhutna, sayurupi mahami, paubahon roha nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham,
si panguluhami dohot ala ni guaram munabadiai. Ale Tuhan, saya si maroham midahami halak nadangolon. Amin. Di bagasan las ni roha, tabegi jalata jalo mabaga-baga ni debata, taringot tuhasesan niya kadusa. Songon sitong ni namangulu au ninna Tuhan Jahoba, tung solomodo rohak kumida hamatean ni parjahat, nalomodo rohak kumida hamumulak ni parjahat itu madikod dalanna asa mangolu ibana, hasangapon ma di debatana di gijang. Epistel di Mingguta Sadarion, barita nauli sian tuhata, imana dibuat sian buku poda biduonom, mamuka sian ayat onom 1 ayat 10 sada, buku poda biduonom, mamuka sian ayat onom 1 ayat 10 sada, tajahama secara responsoria. Mangorai halang guson, laho maho alesi gurbak ulu marsiazar tu porhis, para ate-atehon ma akadalanna asa marbisuk ho. Sai dipadiri do bohalna di partaunan luguniari, di papungu-pungu do si panganonna di hamamasa ni gotilon. Otik nari modum, otik nari modohodok, otik nari mangisi putangan, laos peak modum nimmu. Ido sahatna, martua donatu mangihon hatani debata, jalanau peopsa. Amin.
haporsiao tai songon nani hati dakko ni dongata sa haporsiao di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo nasuhatu dusan natu mapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria naga bega-bea siato di parbadia adorang sohaubuhan. Ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman ni silatus nama tetarpazal doibana di hau pinor silang na tua tubana torudung ditanom namula mangolu diari patoluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogu nasohatu dosani disimei mana pimla sogo tutanoon manguhumi halak na mangolu dot namate au porsea ditodi parbadia jaladong sadahuria nabadia huria hatopan diala Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot diataina mandok mulak mangolu sogot daging nihala kanau mate dohot diangoluan nasora suda. Amin. Shalom, selamat hari Minggu mari kita. Songona pataka sotik ting di minggu tasadarion, Minggu Pasiaho dong Trinitatis, tanggal 10 Agustus tahun 2020. Tabereng madi halamat tolu. Poin parjolo, buah-buah parmingguon. Di minggu sadarion, masuk mahita tu Minggu Pasiaho dong Trinitatis, lapatana hasitolu sadaon ni debata. Jala parmingguota di bagasa tikion tapatupa 5 hali, ima pukul 06, 0800, 10.00 sekaligus di patupa live streaming, pukul 12.00 dohot pukul 15.00 WIB. Poin A, tu akar ruas nihuria na humurang hahipasonna, songoni nang akan namar sahit renge, songoni ruas naung marumur 60 tahun tugijang, dengan mahita marminggu di Jabu marhite live streaming. B, dengan mahita dang memakai mobil pribadi tu gereja, alana parkir gereja disterilisasi terkait penanganan COVID-19 sia. C, uduk mahita tu protokol kesehatan dohot pangatur honon ni petugas manang haret tahun ni huriatta. Dohot anjuran ni seksi kesehatan, boy taida di halaman 14. Mardo mutusi lip gereja untuk sementara waktu dan diaktifon. D, tu akan marulau di gereja. Pamasumasuon manang namar tupol, godangna maksimal 25 halak sian paranak, dohot 25 halak sian parboru. E, pinabotohot tu hita sude naro tu gerejaon, manang namar dohoti parmingguon. Ikon wajib memakai masker. F, gereja kita melakukan pelayanan doa kepada setiap warga jemaat HKBP Bandung Barat yang ingin didoakan oleh pendeta dan layanan doa ini terbuka bagi jemaat selama 24 jam. G, kepada seluruh jemaat marilah kita syukuri berkat Tuhan serta beribadah memuji namanya dan berilah persembahan yang terbaik. Segala bentuk persembahan baik dalam kebaktian minggu di rumah, persembahan ucapan syukur, persembahan bulanan, dan persembahan sekolah minggu boleh disampaikan kepada Sintuawik atau langsung dikirim ke aplikasi Oppo dan GoPay dengan nomor HP 0823 2001 5655 atas nama HKBP Bandung Barat. Poin H, mulai di bagasan minggu nanengro, nungga boy hita pasahaton nasa kewajiban nihuriatta, marhite nama nongos nasa hepeng si pasahatot tuhuria, marhite nama memakai aplikasi QR atau barcode dengan biaya pengiriman gratis. Jala masuk mai turukaning ni huriatta di Bank Mandiri. Poin napa duahon. Pawor haton pensiun situa sian ulaon hapar haladoon. A,
Sadarion Minggu tanggal 0 sia Agustus 2020. Di parmingguan pukul 10.00 WIB dung sipul papungu pilihan na paduahon. Patupaon ni huriatta do pensiun sian ulaon haparaladoon tu amata. Si tua es manulang sian wik 5 dohot tua mata si tua ape silitonga sian wik sada. Ala naung boho umur nasida 65 tahun di ari nasalpu. B. Pasahaton huriatta do kenang-kenangan tu nasida songon dalata maka moliatehon di pakobasion nasida nasalelengon di huriatta HKBP Bandung Barat. Laos diacarai madokatama utusan sian ruas dohot parhalado. Pelian sada B di parmingguan sadarion si pasahatot tama tu nasida. Catatan tertib acara paborhaton pensiun situa Boy Tabereng di halaman 15. Poin 8. Aksi sosial dohot posko peduli HKBP Bandung Barat. Di Patupa Huriatta do aksi sosial tuna terdampak COVID-19 tu ruas ni Huriatta. Domu tu aksi sosial dohot peduli kasion rade do Huriatta majalo panupahiota saluhutna marhite hepeng manang sembako. Jala di pasahat matu diakonia sosial ni Huriatta. Di kerjasama dohot haradion ni Rohamuna nadenggani pinasahat ma mauliati godang. Saitu hatama nama balos pasu-pasuna tuhita. Poin 10. Selamat ulang tahun. Sude parhalado dohot ruas ni HKBP Bandung Barat pasahaton selamat ulang tahun. Tu nama ulang tahun di bagasan mingguon. Mulai sian sadarion Minggu 0 sia Agustus 2020 sahat tu hari Sabtu 15 Agustus 2020. Saya di pasu-pasu Tuhata manasida nama ulang tahun ini di bagasan hahi pason uhut di lehon Tuhata tunasida gajang ni umur. Songonima ting ting sipata kasot dihita di minggu ta sadarion mauliate. Tung bodong
Dame ni debatana sumurung sian salut naroha. Imana mengaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dia mau kadongan saha persyaon di Tuhata Yesus Kristus. Sudi ruas nani olongan itu hatta na dong di bagas garejaon dohot diganup bagas nabi nang inganan namandoti ibadah par minggu atta di minggu pasyahon dung trinitatis di pasahat di batado hatana tuhita marhite hite Kolose bidutulu ayat 22 sahat tu ayat 25. Sono mahatan itu hatta dihita. Hamu akka anak somang. Oloi hamuma akka induk muna na ditanoon di nasalhutna. Unang ma pangului di mata hamu songon nama buat rohani jolma marbulus ni roh hama sian biar ni roha mida Tuhani sian rohamuna ma ulah hamu nasa si bahenomuna songon na tu Tuhani dada tu jolma ingot hamuma sian Tuhan ido jalomuna si teanoni balos ni i Tuhan Kristus ima oloi hamu aina mangulahon hageduhon porsanan na do nani ulanai so adong masa parnida nidahon dibohi ima sahatna dia mau kadongan saha persyaon di Tuhata Yesus Kristus di pakataon ni halak Batak molo di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni parsaoran, di lapo, manang di dia pe, adong tulu, pandokan, na jujud tubuh ala jud roha, marnida sasaala. Jadi dalam interaksi sosial masyarakat Batak ada 3 kata-kata ketika kita emosi timbul ketidaksenangan kepada seseorang. Manang natoras pe tugelengna. Adong tulu pandokan na tubuh sia jut ni roha. Ala nunga tangadong be hata sidonong. Na parjulu adong do pandokan ni halak Batak tu sasalak. Ala ni ulidna uhud jugul di dokma botul doho Yahudi ini. Sasarannya bangsa Yahudi. Botul do Yahudi ho na jugula ko ulid ni nam saya. Yahudi ho ya. Dungi hata napa duahon ima di nama katai di pasat hata ale tong dangulu porsea mana
Didok ma betul doho si Thomas ho nina. Si Thomas do. Betul do si Thomas ho. Masa sudah mandok tong dong ulu manang yun. Si Thomas do nina. Na patuluhon ima na dok na di epistel tanakin. Ame si gurba ulu. Betul doho si gurba kulu nina. Ya. Nyon ima na ulan na mudum karijuna. Tangul mulai ulon. Ya. Ulan lalau mangan terus. Dapat tiki mangan. Adong pesta roy mana tu si mangan. Sadok ibikiran mana bado dang mengulai ulon alai sonang ran. Didok masih gurba ulu. Jadi ido na masa di tengah-tengah ni padokan ni kita ala Batak mula adong jugul olit betul lo jauh di ho. Nah. Ya. Mula saya didok hata tu mana dangulo persen mana betul do si Thomas ho. Nah betul luon betul do si gurba ulu ho. Nah. Ya. Jadi mula si gurba ulu ya saya jujur tubuh hatai mangak ko nina iboto tang iboto mana mabuat dana peso iboto ya imas gurba ulu ya. Jadi kon di pasar mana nyomai dam malah baru mang dalam bahasa Indonesia dikat pemalas nalosok nalanggus ya ima pandok amu kadongan sapor sehaon hita napungu di son sudah ruas ni hagaibi Badung Baraton nang halak Kristen sadok dang ulu didok ibana si gurba ulu acik doroha moloi didok iba si gurba ulu ya nah anong nang sada ya. Jadi dah anong siap kita si gurba ulu ya. Nang sada ya. Acik dorata mulai dok si gurba ulu kita manangadong do amang inang kita na ulu idok si gurba ulu ya, si gurba ulu nina ya, kalau terjemahan bebasnya ya luka-luka kepalanya gitu ya, ya bisulan luka itu jelek tapi cuma maunya kerjanya makan ya, ima si gurba ulu ya dia danggo sadang ulu kita. Nah ulu gabi si gurba ulu. Kita sudah akan naung tinobus ni debata di bagasan Yesus Kristus. Marhite hitena didongani tod di porbadia. Nanggo sade kita dangadong. Si gurba kulu. Sudah kita napungon di son manang di dia pe alak Kristen. Na porseat di debata di Yesus di tod di porbadia akan naubas di ulon ni debata do kita. Kita semua adalah orang-orang yang bekerja untuk Tuhan. Dan ulu kita gabe jolma si gurba ulu. Alana molo jolma si gurba ulu amu kadongan songo epistel tanakin. Didok akka si gurba ulu marsiajar tupor hisdo. Orang-orang pemalas, orang-orang yang hanya tidur-tidur, tidak berkreatif, tidak mau melakukan pekerjaan, disuruh melihat semut, disuruh bercermin kepada semut. Alai molo hitam kadongan, aka anak ni debata, naung ditobus si bagasan Yesus Kristus. Kita tidak belajar dengan semut. Kita belajar dengan Tuhan Yesus. Sisian na do ita. Dang sisian ni porhis ita. Ya, kita tidak murid dari semut. Kita murid dari Tuhan kita Yesus Kristus. Akka si gurba ulu do gabi sisian ni porhis. Mulu hita dang sisian ni porhis ita. Sisian itu hatta Yesus Kristus deita. Idum bain ubas ita mula ulahon ita tu debata
tu Yesus tutor di porbadia. Ini unang gosada hita dahulu hita marsiaja tu porris. Tetapi bercerminlah kita kepada Tuhan Yesus, bukan kepada semut. Karena apa? Orang yang belajar kepada semut, orang yang belajar kepada porhis, ima kasih gurba ulu. Mulai tadahang. Ikon marsorme kita, marsiajar kita, tutuhat ta Yesus Kristus. Di sido hita marsangap, di sido tarboto hita akan nong dipalua marhite hite silangi, marhite te mudar nai, marhite te hamamate nai, marhite te haeon nai. Alani maka dongan ciri-ciri orang yang bekerja untuk Tuhan harus melebihi pekerjaan yang dilakukan oleh semut, oleh porhis. Orang-orang yang bekerja untuk Tuhan harus bekerja melebihi semut, melebihi porhis imana. Biharua porhison. Mengapa Salomo menyuruh kepada semut belajar orang-orang segurba ulu, orang-orang pemalas? Kita lihat kriteria semut pertama. Semut ditemukan di mana-mana. Kalau semut di mana-mana ditemukan. Semut tidak pernah dipelihara orang. Semut kadang dibenci, kadang disayang oleh manusia. Kita lihat. Jadi semut dimanapun kita temukan. Ulu mana tepu mudu miba ngadi puduman niba mana? Sugoroan niba ipi mati. Ni dape ulu orang pina mati. Dia enggak dipelihara, tapi dia dapat di mana? Dan dia salah satu menurut dialah binatang yang tidak akan musnah sampai akhir zaman. Jadi marsiajar tu porris, dia hadir. Kalau semut bisa hadir di mana-mana, di kondisi apapun, di situasi apapun. Mau di situasi senang, di situasi tidak senang, di situasi kacau, tidak kacau, semut tetap hadir. Mau di gelombang laut dia hadir. Jadi orang Kristen pertama dimanapun dia hadir. Di situasi tenang, di situasi tidak tenang. Kalau semut bisa, apalagi orang percaya. Semut tidak takut bahaya. Marung hapi, neng itu mana di sini. Kita siram pakai air di sini. Dia tidak takut. Kedua, kita lihat semut ketika dia mendapatkan sesuatu, dia mau ajak temannya. Dia mau bersama-sama menikmati apa yang dia dapat. Semut begitu. Jadi apalagi orang-orang percaya, orang-orang yang belajar sama Tuhan, tidak egois, tidak individualis, tidak memikirkan diri sendiri. Itu sebabnya khotbah kita kemarin itu korupsi. Ketika kita tahu ini rumput hijau, mari kita sama-sama menikmatinya. Mari kita berbagi kasih. Karena semut mampu berbagi kasih. Apalagi orang percaya. Orang percaya ini kita sama-sama dapat, mari kita nikmati bersama.
Semut begitu. Ada makanan, dia ajak temannya, mari kita sama-sama nikmati. Mari kita sama-sama makan. Terus, maka itu dia. Kriteria yang berikut, semut rajin bekerja, rajin bertindak. Dia memiliki inisiatif. Dia bukan konsumtif, tetapi dia berkreatif, berinisiatif, proaktif dia di tengah-tengah ketidakpastian. Dia tidak pernah mengeluh, dia tidak bertopang tangan. Dan ya, dia tidak hanya bermimpi-mimpi. Ya. Zaman sekarang milenial katakan don't dream, please just doing. Jangan hanya bermimpi, tapi cepatlah bertindak, berbuat. Just doing. Jangan dreaming, hanya bermimpi-mimpi, ya. Tetapi berjust doing, bertindak terus, berbuat, berinisiatif, berkarya. Semut begitu. Dia bekerja, berinisiatif, dia tidak mau konsumtif dia. Ya. Ini kan kalau ini kan nanti ini bulan Desember, ya, walaupun nanti pandemi COVID-19 ya, di tengah-tengah ini Portibion, ya, kalau negara-negara sumber pernik Natal, wah ini udah dipikirkan mereka ini Indonesia ini konsumtif pernik Natal ini nanti bersaing mah sian Cina do Amerika, sian Eropa. Nanti muncul pernik Natal yang baru. Mungkin aja bentuknya bentuk COVID-19. Mungkin banyak orang beli nanti nih. Sasarannya negara Asia. Ya, udah mereka persiapkan ini. Alana bulan Agustus on. Mereka udah cari, ya, berinisiatif, berkreatif untuk menciptakan pernik Natal. Ya. Nah, jadi kita biasanya negara Asia ini konsumtifnya tinggi. Semut dia tidak konsumtif dia. Dia betul-betul berkarya, berinisiatif, ya, proaktif dia. Jadi dia tidak, ya, mau berdiam di bekerja. Ya. Kita lihat itu. Jadi kalau semut amang inang porhis, boy berinisiatif, boy jauh dari individualisme, jauh dari egois, mau kebersamaan, mau bersama-sama menikmati, mau berkarya, mau bertindak bersama, mau hidup bersama, ya. Bahkan yang terakhir kita lihat porhis bilangnya dia adalah makhluk yang betul-betul mampu menabung, ya. Mampu menabung. Dia betul-betul punya rencana, planning yang jelas, ya. Dan adong si panganon di sudah terus, tetapi dia betul-betul simpan, dia penabung, ya, betul-betul penabung, yang betul-betul pakai rencana yang matang dia untuk menghadapi, ya, masa sulit, masa-masa. Jadi kalau semut mampu berbuat begitu, apalagi orang-orang yang belajar kepada Tuhan Yesus, murid-murid Yesus, pasti melebihi sikap nilai baik dari porhis. Kenapa? Kalau porhis dia bertindak berbuat untuk kelompoknya, untuk mereka sendiri, tetapi kita bertindak berbuat bukan untuk diri kita sendiri, bukan untuk kelompok kita sendiri, bukan untuk persekutuan kita sendiri, tetapi kita bertindak, berbuat, berpikir, berinisiatif, berkarya untuk Tuhan. Itu melebihi dia. Ya, kalau semut bekerja, bertindak, berbuat untuk kelompoknya, untuk dirinya, untuk kebersamaannya. Kalau kita tidak, kita berbuat, bertindak bersama untuk Tuhan Yesus, untuk Allah Bapa, untuk Roh Kudus. Idokon nakin di hatan itu hatai mula-mula mahmu mangulaho dada tu colma dada asa dibereng Tuhanmu nina. Jadi
kita tidak bertindak seperti ya hamba, budak. Mereka melakukan pekerjaan ya, pada saat dilihat tuannya mereka bertindak. Kan gudang di Sonia. Ketika di situ bapaknya mamanya dia belajar. Ketika di situ tidak ada bapak mamanya, lalak mana mar Android, lalak mana monotoni, lalak mana mar games. Kan? Jadi kalau orang anak Tuhan tidak begitu, dia bertindak, berbuat, belajar untuk Tuhan. Ya, mudah-mudahan nih mana lau tu dewa tadu, dan ngasa dipuji-puji halak. Ya, saya lakukan segala sesuatunya untuk Tuhan, bukan untuk diri sendiri, bukan untuk kelompok, tapi benar-benar untuk Tuhan Yesus. Ido halak na marsiajar tu debata tu Yesus tu dang tu porris ita marsiajar. Akas gruba ulu doi marsiajar tu porris. Ya, mulu porris mampu melakukan karya yang terbaik di dalam kelompoknya. Orang-orang percaya karena dia percaya kepada Yesus, dia mampu melakukan lebih, bernilai lebih dari porris dia. Sebab apa? Sebab gurunya adalah Tuhan Yesus. Idum baen di minggu nasalpui kita dikatakan harus tiba kita kepada menjadi murid Yesus. Tanda-tanda murid Yesus ikum masih holongan ini. Ikum masih. Jadi kun gabi sisian Yesus dia. Atong biasa itu asa gabi sisian Yesus. Asa saat ita mengulau-ulon dia bata. Asa imana guru ta. Parjulu marhite te hatani bata di Koloseon di dok. Di Kolose bidutulu ayat 10 pitu idok songonon. Jalan nasa siulon manang di hata, manang di pambayanan salut na ima marhite te goar ni Tuhan Yesus. Uhud mandok muleate tu debata ama marhite te ibana. Lakukanlah segala sesuatunya di dalam nama Yesus dan selalu mengucap syukur. Ketika kita mau melakukan dalam Yesus Kristus berarti apa? Paulus katakan kepada Timotius, baca firman-Nya sebab firman-Nya itu bisa memberikan nasihat, bisa menegurmu, bisa mengarahkanmu. Ido-ido emana di 2 Timotius bidutulu ayat 10. Ya. Ya, firman Tuhan itulah pelajaran kita terus. Karena firman Tuhan bisa menasihatkan kita, menegur kita, mengarahkan kita untuk selalu bekerja untuk Tuhan Yesus. Atau ngamu kadongan dauma sia kita ngulu songo sigurba ulu naholan modum tidak mau melakukan apapun hanya untuk menikmati segala sesuatunya untuk dia. Kita tidak. Kita belajar kepada Tuhan Yesus sebab kita adalah muridnya. Hidup melebihi cara hidup semut. Kita bekerja seperti Tuhan Yesus. Tuhan Yesus bekerja dalam satu. Dia mampu hidup dalam damai kepada siapapun. Dia mampu mengampuni siapapun untuk bersama-sama hidup di dalam kasih, di dalam pengharapan, dalam iman. Jadi kita masih ajar kita terus tutu hatta Yesus Kristus. Tarlumobi diamu keluarga amanami situa manulang dot keluarga situa silitonga nunga dileo kamu rohamuna tikimuna pikiramuna rapon keluarga rapon pinoparmuna makubasi ulaon ni debata ala sisean ni Tuhan Yesus doamu ala ni molope amang situa manulang dot amang situa silitonga nunga purna bakti dang mandok so amu mangula ulon debata ya. Ya. Jadi anak-anak dari keluarga Bapak Silitonga dan Manulang bukan berarti ya ketika bapak kita purna bakti pensiun dari Sintua ya bahwa kita pensiun juga untuk melakukan pekerjaan-pekerjaan Tuhan. Tidak ya. Justru
itu menjadi suatu kesempatan semakin luas, tidak terikat lagi kepada ya suatu institusinya. Dia sudah warga jemaat yang bisa melebihi untuk melakukan segala suatu pekerjaan Tuhan. Ya. Jadi nggak bisa ya lebih banyak waktunya untuk melakukan apa pekerjaan. Itu amang ya amang sili tonga do amang manulang ya sama keluarga bahwa Bapak ya telah diberikan kesempatan selama ini untuk bekerja menjadi penatua, sintua, makubasi ulon debata, ya, ya, marageda, papungupilian, ya, pastoral konseling, mandapoton, sudi ruas, ya, manugunugu ruas, sudi ulon debata. Di pasu-pasu debata mai amang, ya, ulon munai, ya, keluarga juga, ya, semakin giat bekerja di dalam pekerjaan Tuhan, sebab bukan ya, hanya pada saat aktif untuk melakukan pekerjaan Tuhan, tetapi terus menerus ala dakya so ala namar guru tu Yesus mangulaun makubasi ulaunna ala debata ala tu hatta Yesus Kristus nang to diperbadia sahat tu tikyo mangula makubasi ulaundo. Dia tidak tenang-tenang di sorga, tetapi dia terus menerus di tengah-tengah kondisi situasi apapun di dunia ini. Tuhan kita Yesus terus bekerja, terus bertindak, terus mengarahkan, terus memberikan semangat, terus membebaskan kita ya. Terus memberikan jawab terhadap persoalan-persoalan kita. Dia terus bekerja. Kita pun orang-orang yang belajar kepada Yesus, kita mau belajar terus menerus dengan dia dan kita terus mau bertindak. Ya. Dia terus bekerja menghibur kita, menguatkan kita, mengarahkan kita, menyembuhkan kita. Kita juga orang-orang yang menjadi muridnya. Kita juga obas dinasa ulauna. Amin. Martang yang maita. Ale Tuhan amanami jala dewata nami. Pardinggan bahasa para siroha situtudoho. Di bagasan minggu sadarion di palwaso hami makalasson. Ari sadarion alabui hami rap. Di bagas joromon nang di inganan nami be. Majalo tohat na uli imah hatam na badiay. Upeop kami may huangulu kami. Tutusi tutu mami sisianmu. Namarguru tuho asa homa. Natok mandongani hami marhite to dimuna badiai makubasi nasa ulam Tuhan. Tuhan mulate pasat kami molo di bagas sadarion di patu pahor purna bakti tu dua hala naung di Johor di Pilito di tonga-tonga ningriami gabi situa di pasu-pasu homa nasa ulon nasida leon hai pasun tu nasida nang tu keluarga nang tu pinok parnasida molope purna bakti nasida sian asituan nasida dada mandok ulon haparadon nasida so Tuhan ala saya toktong Tuhan di ulon nasida di obasi nasida manang di dia penasida Tuhan pasu-pasu keluarga pasu-pasu nang pinok parnasida Tuhan nang ruas sendiriami na toktongi leoko tabani humur manang di dia penasida akan na tua-tua nami akka pinok parnasida nang kaya anak penami Tuhoro pasatami amul ni rohanami Tuhan ala toktong ilioko tabani umur nasida ajari nasida Tuhan mamakai sude dengan ibasam doa seni roham nangurua seni rohami Tuhan nang mangalehon amul teonna pasu-pasu nasida Tuhan salutna jala ukap sude ruas seni rohami Tuhan toktong Tuhan diboto pasahaton hamul teon ni rohana marhititi akapilian pos dorami Tuhan didongani hodo nasida disungguli hodo nasida doho tordimuna badia Tuhan dina mangadopi ho nasida dina mamuji warmuna badia in nasida Tuhan tong Tuhan ruas nuriami mulutu ngadong na di bagasan parsai Tuhan di bagas nabi nang di rumah sakit mangidu hami Tuhan tuasa pemi ala hodo pandaun nabulun nabadia nabui Tuhan pamalupon pamalum nasida Tuhan marhi tete lomni roham tong Tuhan di pasu-pasu mesuderu asnuriami manang di dia ben nasida asa toktong di pasangap nasida guar munabadi Tuhan
Nang Tuhan ruas niuriami naung lansia Tuhan dina sotarabayan nasida roh tu bagas corohot Tuhan ala ni namasa itu ngotongan ni portibion covid 19 pos doranami didot inasida dodo Tuhan parminggu anon jalho matoktong namandongan nasida mamasu masu nasida lehon ai pasun nasida Tuhan Tuhan pardusa na gudang domi si sama dosa pengurusan na mengabati di dengan pasam doa suram calo mahami di bagasan Kristus Yesus tanami amin. Naing masinan dang morung diigil Yesusi marang di dia bea tatang huringati diubur marsinondang hidup diigil di Yesus tatang marsinondang panodang doa ikon hobas mangurupi akan nagalei cara berjumpa kobasi somon Tuhan kai tiur marsinondang hidup diigil di Yesus tatang marsinondang panodang doa kudu. Tuhan urupi maahu saja karo hati asa marsinondang ahu honai tiru oki tiur marsinondang hidup diigil di Yesus tatang marsinondang panodang doa kudu nangolo aku Tuhanku saleling ngoluki sogoti surgo edeku pasang Tuhani tiur marsinondang hidup diigil di Yesus tatang marsinondang panodang doa kudu. Diamu amanami doi nanami sonari saat meita tu acara ngomongoti masa pensiun alani Roma amang simanulang do amang silitonga ro tujulo marede meita sian buku ede nomor 15 ayat sada. Naing
mamudongan sauria napungu di bagas coroon. Nuaing jongjong do di tonga-tongata imamata situa es manulang do amata situa abe silitonga. Obar tu aturan do peraturan ni HKB pensiun ono 5 tahun. Nunga digoki hamu panjohan. Nasahat tu hamu marhobasi di uriai. Namandok mulate do huriaon tutu hatta napa tau kamu. Marhobas obar tu tohonan nasahat tu hamu. Nunga digoki hamu pangulamuna marhi tete pakobason. Tohonan situa di pasat amudo na pinangido ni hatan itu hatta namandok. Sahat ula tohonon mi. Na tamado hamal teon ni uriata si ala pangulamuna nasa lilingon di tu hatta. Anggiat parbue ni nahi obasemuna nasa lilingon. Di jolo ni tu hatta. Gabi pilihan na ucus jala mabuan pasu-pasu tu hagagada ni na porsea do atutugu ni haporseon diakan na hino basemuna. Tatang yakon ma nasida dohot keluarga. Atong tabigema SK pensiun nasida. Ujau kami mak, keputusan pensiun penatua nomor 56 garing SK PP garing Resort BB garing D 18 garing 8 2020. Pendeta Resort Uria Kristen Batak Protestan AKBP Resort Bandung Barat Distrik 18 Jabar Tengdiye berkedudukan di Bandung menimbang perlu melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan AKBP 2002 tentang masa pensiun penatua AKBP. Mengingat aturan peraturan AKBP pasal 25 ayat 6.6 tentang pensiun penatua AKBP apabila sudah berumur 65 tahun. Memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun, memutuskan menetapkan nama Sintua Sariaman Manulang menurut tabisan 17 Juni 2001 di AKBP Sumbersari. Pensiun Minggu 9 Agustus 2020 tempat pelayanan AKBP Bandung Barat WIB 5 atas semua pelayanan pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas sebagai penatua di AKBP Bandung Barat Resort Bandung Barat ucapkan terima kasih. Dan baiklah dia yang menerima pengajaran dalam firman membagi segala sesuatu yang ada padanya dengan orang yang memberikan pengajaran itu. Galatia 6 ayat 6 ditetapkan di Bandung pada tanggal 9 Agustus 2020. Uria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Patar, Pak Pan, Sarjana Teologi. Petikan ini sampaikan pada yang bersangkutan. Tembusan Preses Distrik Jabar Tenggi, Sekretaris Bendara AKBP Resort Bandung Barat, Pardu AKBP Bandung Barat Pertinggal. Keputusan pensiun penatua nomor 57 SK garing SK PP garing Resort BB Distrik 18 garing 8 garing 2020 Pendeta Resort Uria Kristen Batak Protestan AKBP Resort Bandung Barat Distrik 18 Jabar Tengdiye berkedudukan di Bandung menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan AKBP 2002 tentang masa pensiun penatua AKBP mengingat aturan peraturan AKBP pasal 25 ayat 6.6 tentang pensiun penatua AKBP apabila sudah berumur 65 tahun memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun memutuskan menetapkan nama Situa Anggiat Perluan Silitonga menerima tabisan Sintua tahun 1979 di AKBP Bandung Barat pensiun Minggu 9 Agustus 2020 tempat pelayanan AKBP Bandung Barat WIB 1 atas semua pelayanan pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas sebagai penatua di AKBP Resort Bandung Barat ucapkan terima kasih. Dan baiklah dia yang menerima pengajaran dalam firman membagi segala sesuatu yang ada padanya dengan orang yang memberikan pengajaran itu. Ditetapkan di Bandung pada tanggal 9 Agustus 2020 Uria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Patar, Pak Panistia. Petikan ini sampai kepada yang bersangkutan. Tembusan Preses Distrik 18 Jabar Tinggi Bendara KBP Resort Bandung Barat, Pardo KBP Bandung Barat Pertinggal. Ima amang isini surat SK pensiun nasida. To kupasat tamima tu nasida. Sonari pinasakma tu mewakili para ruas pasahaton
lasni rohani uriata tunasida pinasak matiki tunasida. Dalam Uriata Pasahaton Radeon Tunasida Namboho 5 tahun Amang Situa Apes Litoma Dohot Amang Situa Es Mandulang Dohot Imam Ia Amang Silitomaon Upapun Sada Tahun Mai Dana Mamula Membuya Bukul patau tu kaya amangon bunga lagi situa. Jadi perlu menunggu pasangan nama Siti Koma. Horas marita, Ras. tapuji ma tuhata, asidot holong ni rohana, boy tapatupa di bagasan minggu, sadarion jam 10 kebaktia jam 10, ima napasahaton hamolet yota, tu debata nang boho amang situa api silitonga, on 25 tahun, songoni nang di amang situa manulang nang boho on 25 tahun. Sada siingoton sian amang silitonga dohot amang situa manulung. Begitu semangat jala ringgas nasida mangula di huriatai. Kebetulan mose nang alamasa COVID sa pulisia di bagas atau 2020-an adong ma onom situa nalau pensiun. Bulan November 2020 manghiu mamu seyau pensiun. Jadi ono pala kami. Mau rumah onom sian 40 perhalado. Leda minggu salpi kita balhon 10 halak. Jadi mau lu tabir sejarah di HKBP Bandung Barat. Mukira tabadikon di 30 tahun 2020 sangat berkembang pertumbuhan iman. Songoni na mga lehon nguluna dirina tu huriat. Jadi di hamuna manami nanami di doktu hatta do gudang do na terju alena terpilit sautik do. Banyak yang
terpanggil, tapi yang terpilih hanya satu. Talenta yang diberikan oleh Tuhan kepada kita. Jadi pinangido Tuhan maka manami tatang yakon anggi huriata semakin bertumbuh terutama dalam iman. Jala yang lakota mabulubui tapangido asabunyam doho ibana mangula di huria naboluni. Dan yang sepasatoko tu amang situasi litonga doho tu amang situa manulang ima di Mazmur 70 ayat 10 sahatu 10 lalu. Di doa songon, ya Allah, Engkau telah mengajar aku sejak kecilku dan sampai sekarang aku memberitakan perbuatanmu yang ajaib. Juga sampai masa tuaku dan putih rambutku. Janganlah meninggalkan aku supaya aku memberitakan kuasamu kepada angkatan ini dan keperkasaanmu kepada semua yang akan datang. Jadi tuk pensiun hamu amang alai sonari dokon ya amang padita lagi non kita tetap di dalam Tuhan. Biasanya molo naung pensiun walaupun misalnya dari kantor perusahaan biasanya hidup kita mungkin agak lemah. Alai molo hita di bagasa Tuhani semakin tua, rambut berputih, tapi kita tetap semangat di dalam Tuhan. Jalan patah pasak me nang tua kapino parta. Jadi mulai mah salin naik pasal kami Tuhan muna dua amanami silitonga do situ manulang totong mahamu di bagasa nahi pason di bagasa nakalas ni roha dia kena bangulau-ulau muna totong mahamu di bagasa tangiang song nang diinang inang baru gulan tetap semangat beri motivasi yang tinggi tu amam manulang butima sian hami na mewakili parhalado dohot ruas horas mari kita Ikiom pinasama parjulu tu keluarga situa manulang. Kamu siani buat siani dah pulang lah. Shalom. Mau lihat puji-pujian tua dopan yang mata perdingkan bahasa. Di saluhutna hari-hari ningoluta khususnya kita jemaat HKBP Badung Barat dalam situasi kondisi COVID-19 mulu bereng do di harorot tadi tikion sekalipun situasinya jaga jarak dan adong mulu ada pendakit di juluan 2 bangku mungkin di jam 2 bola semaron renasida jadi terida isian semangat spirit motivasi ta untuk beribadah begitu berita sukacita siat tuhata lahobohal ni partod diota. Dihamu amanami nanami jemaat HKBP Badung Barat khususnya na beribadah di jam 10-an melalui live streaming dohot na di bagasta masing-masing molo disaksiho kami di jongjong di son di jolon di altaron songon ni amang padita do nakendingan naung di jahon SK pensiun masohot sian parhaladon alana aturan peraturan ni HKBP Badung Barat molo situa nang do padita pe usia 45 tahun do melodung gok
umur 60 tahun masoho masian perhaladon 65 tahun. Jadi mulo diberi kamu hami dison masongan mengkerut. Jadi madok hataipe mulo tiki marageda mungkin ngadong batas-batas na bergetar na. Jadi mulo pinak sahup pe memang ngadong sada aturan nih naung di survei aka pimpinan pusat HKBP bahwasana mentok-mentok na 65 tahun mak boy situa marageda dohot managi aka totok ripe dohot majamulo dihitani dokon alai intermesso mazon mulo disunga bida adong ko dihitan situa majaga gerbang ala dihitan gudang do aka panangga jadi mai situa hus si huson manuk si tua jadi moro dia haot barang arong bei jak si tua hus behami si tua paragedda nama jadi moliate ma ala radedo hamu mabege molo marsel nakiningan do diaka jabu do di bagas joron maragedda hami ibege hamu mungkin adong penilaian muna alai pribadimu menilai mengnasawad dia. Alai anggo pribadi nami langsung ima gok ni rohanami, ima kemampuan nami. Jadi mula dong penilaianmu emang situane songoni do marageda songoni suara anak intonasena songono do naken nasengi i hakmu na do hak prerogatifmu na do menilai hami. Alai mula hami pribadi madok ima kemampuan na sangat maksimal. Jadi mulai do istilah ula-ula nama tolpang do hami situaun. Tidak ada kesempurnaan. Na sempurna holat Tuhan itu. Jadi nahuro dison baca lohamu mahami na salilingon di pelayanan nami. Tuhamu aka amanami nanami. Sungguh dia penuangi bahasa kamu mai. Ate amangin nangda nuang ujungan nami ma di ula-ula nami hasit tuaun bergabung mahitan nomuse dia hamuse dia ka jemaat-jemaat nasing. Jadi salinai mohon maaf disudai akka pelayanan nami nahurang lobi na salilingon. Tuhat tadi batama na pasikoponi horas mahita mauliate. Jadi tak pola tupat dita ate ay nakiningan songon natakas do jamitami bergema iru ba ay boleh do kajamaton ingid do jamitai asa songon mengena kena sasaran lapatan na singkat padat. Jadi mulai ate amangda jadi segajang mau murmu lahu manuguno wa kajamaat hakai Badung Baraton doa kasih tua kadong kasih tua ate apalagi aka dong kasih tua nari minggu baru de balon molo wereng do performa muna memang sangat meyakinkan do ate. Jadi yang tahu mak jadi kita situan dang na ingin dipuji tapi selayaknya kita berbuat apa yang telah difirmankan junior ate dalam to kamu mah hasitioni asa marsangap guarne tu hatta marhite-hite hasituota di huria khususnya hakai Badung Baraton. Nah urang lebih persaurat na salilengon. Kami mangido mohon maaf yang sebesar-besarnya. Tuhat tama namang armoti hita. Siduk buti mahami mardonga moliate. Jumolo matutu tapasaat maulat itu tu ata perdengkan basai. Di siala di ramoti itu hita di akar salpu. Puji tu hita musya di son. Pajupang bersekutu di parmingkat tadi jam 10-on. Ima dinalah homa mucituata hita marite akka jamita nakin. Na perasaan ina patapadita pa patu hita. Sanggi amatutui jamitai mar parbuai dari ringoluta asabui isongon ta topat diha tukut naladit suruh na hulum tujuan narion dia itu katongan keluarga ta
hita pribadi pas pribadi. Jadi morosongonau ngalir tutu situa au. Posor pena julu au berkeluarga tor kedepata terpilih tahu secara situa san daerah daerah sumber sarian. Jadi apa aku sangka songonom bui betuani puji Tuhan 41 tahun mau situa. Na julu hami di Cimahi pena julu hami parhalado besok Cimahi pena julu Badung Baraton na julu Pagaran de pena julu. Jadi imharwa di Batuhani basado Tuhani dan apa buah honau ya awang abang babalu 10 tahun dahulu biau. Ale puji Tuhan tak kali pewar labil pen opna rumah sakit sampai tunai. Bayi maharwa di Batuhani pas pasuk tahu harwa buaya sampai pensiun 45 tahun umur tunai. Jadi ala itu malate mai Tuhani jadi sagi mo itu dihamu akka ruas nami Badung Barat. Setong mahamu akka hipas jala lam tugu hapor syatta dari nengro dumobi akka di pasar monata pe lam torok mahita tak katikin haduan itu tahun 2021 jala nakit so ni matong keluarga ku di son arong luaka arong son ya kapo paraku ale botau tong ngapi sab situa je malate do lok Tuhani buya Tuhan bu sono umur 5 tahun jala buya hipas do sudia kapo parak kita henaraku jadi so ni mangin angat jadi orang kutu yang salutna molate madhab salutna molok tuk perang orang lobi di pabain aku di pakati aku khususnya di wesada sumber KBP Badung Baraton mapok kau mau ba molong akar kati kita pe budi baju pang dipehita dia acara sermon do dia akar los niroha takare magi ate jadi so ni matu makamano nami situa di son selamat tinggal maju hamu amangat nokote ni bertugas dah kalau toh nama tinggal mah selamat jalan maju di hami ba potong dapat jumpa kita duan jaka kebaktian minggu alai bertugas di gereja ngasona masuk maju paling dekat pas sermon no jumpa kita jaka dan magi kita sermon luek budi pe ipasita ipasamuna wer kami hamak kasih tuan nami aka naringgas dahamuna tu sermonan dekana burju ubere jadi sehingga maju itu umur muda pe amang sudah mesti tua Badung Baraton sa umur muda 5 tahun ima jorok ku joji mula teh belum perlu melebihi sampai 20 tahun kita teh lagi jadi ba ima jorok ku kita selalu mau bisa kita perita di sana perita pak paham mola teh pak pahan sehingga waktu itu kamu perhipas sama pak pahan teh boleh dapat jepang takar bagi musim besar dari pason sudah lubu biak ke hata itu atas pasal tabu hami asa marpar bui waktu itu di area di gulu nami mola teh marita selalu na pura tanotanin na masih ranggongan mola tuk patutu pada dau tol ditaima masih gonggoman. Jadi botima molate maritata pasal hama tu dita. Molate mariamu bulak mamu. Atok jogjong mai ta salutna. Marede mai ta sia buka ede nomor 110 ayat 3. Tatangnya kon ma piliata ali di bata amanamina di bano gijang hodo haroran ni saluhur si lehon na denggan dohon na sauli bahasa namuli utus ko pasat hami masian na nileo mitu hami pila nami tu ho sejalo mai gabe uap na ucus di jalom pasu mai jalaramuti aso parasia kami pila non patibulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marwanami marhiti hiti tordim asalam tada hami godang ni silelemit hami asalam girgir hami madok mulate tuho marhiti hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. No
Alea manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomoni roham, di Banua Tongo on songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion, hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panisa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami tugion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay hono na puna alajon yuhut agung rudi hasan Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Di sodakon Tuhan de Batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de Batama bohina tuho. Jala di pasar homma. Damena tutur di nabi. Amin. Selamat hari Minggu madita salutna alani obar tu protokol ta sian dipudima parjulu arwar.